Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. UDP WhatsApp Admin Forum. Ŋa ali kontoŋ, moo mennu be ɲiŋ forumoo to jaŋ, m be duwaa la ali bee, m be duwaa ɲini na ali bee fanaŋ bulu la. N dunta saloo kono la, kayira niŋ kayira kono la, Alamaa Ala ye n na sali siyaa, Ala kana a ke n na sali labaŋo ti. N je ko moo ko Alamaa bee ke la ɲiŋ kayiroo ti. Yoo, wo koolaa ŋa ɲiŋ meŋ safee teŋ, ŋa a safee Adama Barrow le kamma, bari komeŋ safeeroo ɲiŋ, sometimes fo ŋa naa le fanaŋ, ŋa n kaŋolu fanaŋ laa jee moolu si a faham noo. A ye kuma kalantaŋo meŋ fo, kaatu nte ŋa a je komeŋ kuma kalantaŋo le mu. Because politic of deception, ŋa a miira bankoo moolu ɲanta ka n koo dii wo la le saayiŋ. Muŋ ne mu politic of deception wo ti jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ka naa ka feŋ dii moolu la, i faŋo ye a loŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Bari doroŋ puru ite si sawoo soto moolu bulu la ɲaameŋ na, walla ka toodiyaa ɲini, toodiyaa meŋ ye a loŋ ko toodiyaa fuuriŋo. Niŋ n ko toodiyaa fuuriŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow, a ye ɲiŋ reconciliation meŋ na kumoo fo teŋ, biriŋ i be a ɲininkaa la. M bee ŋa a loŋ ko fake le mu. Haa, m bee ŋa a loŋ ne ko fake le mu, a maŋ ke tooɲaa ti. Bari a ye a ke muŋ ne kamma, puru ka sympathy soto moo doolu bulu la mennu ye a loŋ ko wolu hakkiloo ka ɲina le, a ye mantooroo meŋ laa ɲiŋ bankoo kaŋ, i hakkiloo ka ɲina wolu kuu le. Anduŋ fanaŋ, a be meŋ fanaŋ fo kaŋ koteke, a te ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be taama la a la. Bari doroŋ ka naa ka tulu moolu hakkiloo la doroŋ, wo le mu politic of deception wo ti. M bee ŋa a loŋ ne NPP i la katakubaliyaa la, aniŋ i la kalamutaribaliyaa la, maanaa niŋ n ko kalamutari jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko incompetence, m be wo le fo kaŋ jaŋ. Aniŋ i la indifference, fatamfansoo politikoo kono la, i ka meŋ taamandi. Aniŋ i la kansa faŋo, meŋ mu corruption o ti. Corruption. Because wo le mu ɲiŋ mansakundaa la kansa ti. Aniŋ i la politics, identity politics. Ka politikoo naa ka a ke bulu coodoo ti. Bulu coodoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara ke kaŋ feŋ feŋ na puru ka silaŋo taa ka a dundi moolu sondomoo to doroŋ. Kaatu ite buka ke la mansakundaa la, maanaa bad record kuruŋo meŋ be i la mansakundaa kaŋ, i buka a defend noo. I la mansakundaa la katakubaliyaa aniŋ i la dookuunoobaliyaa, i buka wo fanaŋ defend noo. I la mansakundaa la performance, i buka wo fanaŋ defend noo. Kaatu moolu be feŋ feŋ fo kaŋ mansakundaa la, wo le mu mansakundaa ɲiŋ jikoo ti. Wo le mu a daa jikoo ti. So saayiŋ i si muŋ ne ke noo, wo le mu ɲiŋ ti ko ka naa ka silaŋo dundi moolu hakkiloo to. Ka a ke bulu coodoo ti, kaari ɲolu mu ɲiŋ sii kaari ɲolu le ti, kaari ɲolu mu ɲiŋ sii kaari ɲolu le ti. President Adama Barrow a ye mansakundaa ɲiŋ, a ye a ɲiniŋ wo ɲaa le. Anduŋ i ye mansakundaa meŋ ɲiniŋ fitinoo kurukuroo la, niŋ i ye wo mansakundaa soto, ite buka kayiroo soto jee. Haa, ite buka kayiroo soto wo mansakundaa kono la. Ite buka kayiroo soto wo siiraŋo kaŋ. So President Adama Barrow a ye mansakundaa ɲiniŋ niŋ fitina kurukuroo la, ka moolu sobindi ɲoo to, ka siyolu sobindi ɲoo to, ka siyolu hakkiloolu taa, ka siyolu taa ka i sendi ɲoo la, ka siyolu kuŋo sendi, ka siyolu ɲorindi ɲoo la, ka siyolu ɲambandi ɲoo to. Adama Barrow ye mansakundaa ɲiniŋ wo le la. So niŋ i ye wo mansakundaa soto duŋ, niŋ ite ko i ka a fo ntelu ye ko ali ŋa reconcile. We have to reconcile. What do you mean we have to reconcile? I ye a loŋ ne faŋ, what is reconciliation? In this sense, m be meŋ fo President Adama Barrow, wo le mu ɲiŋ ti ko reconciliation meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ, because fitina maŋ tara, fitinoo meŋ be, wo le mu ɲiŋ ti ko ate la fitinoo wo le be bankoo kaŋ jaŋ. President Adama Barrow la fitinoo le be bankoo kaŋ jaŋ. Dembo by Force is a reference. I ye taa fo, how to call it, Kiyankoolu la Fabu Sana ɲolu. Ɲinnu bee mu reference le, moolu si ɲinnu bee, i la kumakaŋo reference noo tribalism la karoo la. Duusano ɲolu, i ye i bee use le against siyolu kaŋ, puru sii doolu si laa noo itelu la ɲaameŋ na. I ye karitewo taa, i ye a taa wo siyolu bulu la, i ye sii. Bari itelu si meŋ ke noo bankoo ye, i maŋ wo fo noo. So President Adama Barrow, puru wo systemo ɲiŋ a ye correct noo domandiŋ, fo i si funti le ite meŋ ye a turoo ɲiŋ fii, i ye a jii boŋ, faasaa menta, fo ite le si finti de i ye a juwo kuntu de. A juwo be kuntu la ɲaadi, wo le mu ɲiŋ ti ko i be finti la i ye bankoo diŋolu apologize. Ka a fo ko m be meŋ fo kaŋ ali ye, tooɲaa te a kooma bii, tooɲaa te a kooma sooma, particularly against UDP. Tooɲaa te a kooma, tooɲaa te a kooma sooma. Niŋ i ye wo ke de, a si ke noo moolu si a je, i ye a fo i be kuma kenseŋolu duŋ ke i buloo kono la, puru i ye presidentyaa soto noo. Because ɲiŋ bankoo ɲiŋ, partiyolu buka loo tribalism kaŋ. Partiyolu ka loo nuŋ bankoo la luwaa le ye sartoo dii puru partiyolu ye loo, wolu na loo ɲiŋ, tribalism buka taama noo kono la. Anduŋ i ye a loŋ ne ko, komi m be a fo la ɲaameŋ ka a fo UDP is not a tribal party also. Bari muŋ ne ye a tinna i ye a ke, because i ye a ke le puru ite si i la selfish interest soto noo ɲaameŋ na, ite dammaa kuŋ kiliŋ na interest o, ka wo presidentyaa siiraŋo soto, i ye i la karu joo soto, niŋ karoo fata karu wo karu i ye joo dalasi 500,000 la, i ye a taa i ye a ke i la poosoo kono la. I lafita ka taama ka taa dulaa wo dulaa, i ye taa noo jee. i ye a ke wo le kamma. Saayiŋ ite ye i taa soto le. Saayiŋ bankoo felenti a be divideriŋ. Muŋ ne ye bankoo talaa? I la ɲiŋ daajikoo le ye bankoo ɲiŋ talaa. So puru wo ye feŋke noo, fo i si tuubi le. A tuuboo miŋ ti fo i ye a yitandi moolu la le kumakaŋo to ko, ŋa meŋ fo ali ye a te tooɲaa te jee. So ali ŋa ke kiliŋo ti. N ka meŋ fo ali ye ɲiŋ parti doo la karoo la, wo maŋ ke tooɲaa ti. Anduŋ oppositionolu maŋ ke bankoo jawoo ti. Kaatu nte faŋo luŋ doo, n keta oppositiono ti le, anduŋ n be naa ke la oppositiono fanaŋ ti le, maadaama n be politiko ko la, n be naa ke la oppositiono ti. Adama Barrow, i be ke la oppositiono ti le, because i be nuŋ jee le, anduŋ i be bo la jee fanaŋ. So i ka kumakaŋo meŋ fayi oppositionolu kaŋ, tooɲaa te jee, particularly UDP. Kiliŋ. Fulanjaŋo meŋ ti, wo le miŋ ti ko, i ko moolu la infrastructure development i ye a support. Adama Barrow, i ɲanta ka a kalamuta baake le ka a fo moolu maŋ development reject. Moolu be i la yiriwaa kuwolu meŋ, i be balankaŋ meŋ la. Moolu maŋ yiriwaa kuu yiriwaa kuu balaŋ a la jaŋ. Bari moolu be balankaŋ meŋ na i la yiriwaa kuwolu to, wo le mu ɲiŋ ti ko i ɲanta ka muŋ ne ke suula kuwo ti. Bari n si naa doroŋ daliila kiliŋ ŋa wo fo i ye. I la development ko la, i ka meŋ fo infrastructure development, moolu ka meŋ fo wo ko la, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ɲanta ka start daameŋ na, a maŋ ke i be meŋ ke kaŋ ti. Niŋ a tara lopitaanoo le mu, lopitaanoo meŋ be looriŋ, booroo maŋ tara jee. I ɲanta ka kuu foloo foloo meŋ ke, wo le mu ka jooraŋolu niŋ booroolu ke lopitaanoolu to a siiriŋo. I si a je niŋ moolu taata lopitaanoolu to, i si booroo tara jee, i si booroo soto noo, i si jaara kendoo fanaŋ soto noo ka bo lopitaanoolu to, i si muru i la suwolu kono la. Kaatu moolu maŋ tara ka taa laa lopitaanoolu to kenseŋ kenseŋ. Jee maŋ ke moo laa dulaa ti. Moo meŋ ka taa jee to, wo le mu ɲiŋ ti ko moo meŋ ye a loŋ ko a ɲaata yeŋ. Haa. A ɲaata moo meŋ ye, a feereta, wo le ka taa lopitaanoo to. Bari niŋ moolu be kendeyaariŋ, i taa dulaa maŋ ke lopitaanoolu ti. Fo niŋ i taata saasaatoo kontoŋ jee. So kuwo meŋ ka moolu samba lopitaanoo to, niŋ i ye wo address, i ye dookuwo ke le. Bari maadaama i be ɲaa kaasi ka wo la, i ko ite ka buŋolu le loo, buŋ kenseŋolu le loo, a fele i la chairmanoo faŋo naata kafuta moolu ma de. Bubu Drammeh, URR chairmanoo. A ye a kaŋo fayi moolu kaŋ de. A ko n ka meŋ fo nuŋ, niŋ ŋa a fo a ka i kamfaa le, bari tooɲaa mu wo le ti. Lopitaanoolu to boori maŋ tara jee, anduŋ booroo la maŋ ke mansakundaa be ke naa ti, bari i ka i suuɲaa le, wo ye muŋ ne qualify, wo le mu corruption i la mansakundaa kono la. Niŋ a tara booroolu ka naa le, mansakundaa ka booroolu naati le, wo booroo ɲiŋ i ka taa mintoo le? Niŋ a tara lopitaanoo to i buka i tara jee, i ka taa pharmacyolu le to. Jumaalu la pharmacyolu mu wolu ti? Demba Sabally niŋ ɲolu niŋ siifaalu be wolu kono la. So niŋ wolu le ka naa i ka a fo i ye ko UDP, wo le mu fitina patiyo ti jaŋ. A loŋ ko Adama Barrow, ite be filoo miŋ kono la, fo n si i maakoyi le, bari moolu fanaŋ te ite maakoyi noo, kaatu moolu si maakoyi noo moo meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ kanu. Bari moo meŋ ye a loŋ ko a ye feŋo kanu, a ɲinata a la sooma la, moo buka wo maakoyi noo, anduŋ ite ye a feŋo le kanu, i ɲinata i la sooma la. Ɲiŋ ne a tinna ite buka maakoyi noo. Bari Demba Sabally ɲolu meŋ moo meŋ bala, Demba Sabally, Demba Sabally. No, Adama Barrow la kuwo mu balafaa le ti. Bari a labaŋo bee, meŋ be tara wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ tuŋ ŋa a loŋ, wo le mu haadayi noŋ ti. Anduŋ wo te loŋ noo la kaatu ite buka i la moyi. So i ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, support meŋ fo teŋ, ɲiŋ moo te ɲiŋ support la because moo wo moo niŋ i te mansakundaa support la, a be tappaleyaa niŋ nakareyaa niŋ sunkaɲayaa, bankudiŋolu ka i kunaa miŋ la soto feŋ ko, i be wo le faasaa kaŋ. So maŋ a miira bankudiŋo meŋ ye a loŋ ko a sondomoo be a kuŋo kono la, a sondomoo be a siisoo kono la, a be ka i miira, wo si ite la mansakundaa taa ka a faasaa. As far as ɲiŋ current situation is concerned. Ye, kilometer 1 siloo. Ite ko ite ye wo dalaa jelu le la, dalasi miliyoŋ 69. Ye, kilometer doolu be jee, i ko i ye wo dalaa jelu le la, dalasi miliyoŋ 200 niŋ feŋ. Kilometer 1. Kilometer 1. N maŋ a fo de siloo de, n ka a le ko niŋ ali ye a konti 1 kilometer. Bakili Harding Highway, 1 kilometer. A ko a ye wo dalaa jelu le la, niŋ i ye a jiibee a ko janniŋ siloo ye ɲiŋ baŋ, dalasi miliyoŋ 200 aniŋ koo. A be wolu dunti la jee. Dalasi miliyoŋ 200 niŋ koo, sila, kilometer 1. Kilometer 1. Ɲiŋ silandiŋ doolu, a ko kilometer 1, dalasi miliyoŋ 69. Ɲiŋ silandiŋ doolu. So sila baa ɲiŋ ko mu dalasi miliyoŋ 200 niŋ feŋ. Silandiŋo ɲiŋ dalasi miliyoŋ 69. Adama Barrow, ite faŋo ye a loŋ ka a fo kumakaŋo ɲiŋ, feŋ te a kooma niŋ a maŋ ke bankudiŋolu ka i kunaa miŋ i soto feŋo kaŋ. Niŋ a maŋ ke ka ali faŋ bannaayandi bankudiŋolu la soto feŋo to, ali ka wo ke ɲaadii le? Wo le mu ka ɲiŋ so-called infrastructure development ali be meŋ ke kaŋ. Ali be ɲiŋ sila loolu meŋ ke kaŋ, ali maŋ tara ke kaŋ feŋ feŋ ye, bankoo la interest soto jee de, ali faŋo dammaa la interest soto. So ntelu ko le corruption niŋ i ye wo kele, bankoo diŋolu, wolu ne buka balaŋ yiriwaa la. Kaatu i ye yiriwaa ke a meeta ɲaa wo ɲaa, ite be bo la wo dulaa to le. So wo maŋ ntelu worry. Bari meŋ ŋa n worry wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo diŋolu janniŋ ite ka bo jee, juloo jelu le be debt, juloo jelu le be denna bankoo kaŋo la. Kaatu saayiŋ teŋ Jawara niŋ Jammeh, moolu ye a hayma ɲaameŋ, i ye kafu ɲoo ma, wolu la sanji 54 walla sanji 56 ɲiŋ, ɲiŋ bankoo juloo meŋ be a kaŋo la, wo le mu dalasi biliyoŋ 49. Ite la sanji 7 dammaa, dammaa, dammaa. Dalasi biliyoŋ 59. Adama Barrow, i faŋo ye sii doroŋ i ye miira i la ɲiŋ kumakaŋo la, i ka meŋ fo teŋ. Fo duŋ moolu si ɲiŋ tappaleyaa, ɲiŋ nakareyaa, ɲiŋ suuɲaaroo, ɲiŋ kunaamiroo, moolu si ite faasaa noo wo kaŋ baŋ? Waatoo meŋ na niŋ moolu diyaamuta ɲiŋ kuwo la, ite faŋo ka finti i ka a fo moolu ye ko, Bundaa meŋ ye a loŋ ko bankoo la bundaa le mu, luwaa la karoo la, semboo be ate to puru a ye kisikisiroo ke, ka bankoo diŋolu la naafuloo niŋ sotofeŋo taa, duŋ na daameŋ na, a be dépense daameŋ, ka a bondi ɲoo to, meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata, a maŋ taa bankoo diŋolu la intérêt to, i ye a finti i ye a fo, biriŋ wolu ye wo fo, i finta i ko wolu la wo miiraari kenseŋo le ti. Anduŋ wo it is bias, maanaa wolu ka kara le taa. So, i ka muŋ yitandi wo le mu ti ko, wolu ka ite le tawo tiɲaa, bari i ka meŋ fo wo maŋ ke tooɲaa ti. Bankoo faŋo la bundaa. Bundaa meŋ ye a loŋ karoo karoo i ka i joo le. Karoo karoo bankoo diŋo la naamoo le ka i joo. Wo bundaa ye a la dookuwo ke, a ye paree. Ite maŋ taa feŋ feŋ fo ɲiŋ dookuu, fo ɲiŋ kumakaŋ siifaalu. Ite ka miŋ yitandi bankoo diŋo, wo le mu ti ko, ite mu sunkaɲoo le ti. I be sunkaɲaa le fanaŋ faasaa kaŋ. Kaatuŋ, ite maŋ any kind of commission londi, i maŋ any kind of investigation o ke, ka a determine ko, ɲiŋ i ka meŋ ke de, i ka meŋ fo de, i maŋ tooɲaa fo, i maŋ wo fo. Ite taata i siita i faŋ ɲeŋ doroŋ, i ko wolu ka meŋ fo teŋ, kuma kenseŋolu le mu wolu ti. So, wo ye muŋ ne yitandi ntelu la jaŋ? Wo le mu ɲiŋ ti ko, ite be palaasoo meŋ to, wo le mu to, ite be meŋ kaŋ, wo le mu ti ko ka bankoo diŋolu kunaamu i la sotofeŋo kaŋ. So, i ko ŋa finti ŋa wo le faasaa. Hani. So, mennu ka a fo Adama Barrow kuma kendoo la fo, m maŋ laa a la ali ye Adama Barrow la kumoo ɲiŋ, ali ye a la danger loŋ, m maŋ laa a la ali ye a loŋ. This is the seriousness of politics of deception. Because moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ real a factor in life, a ka meŋ ke wo le mu ti ko a ka naa a ka tuluŋ i hakkiloo la, a ka i taa taa i bulu la, a ka i kunaamu i taa kaŋ, a ka i nakari i taa kaŋ, a niŋ a ka taa ite ka fili i ka a fo, moo kendoo le mu ɲiŋ ti. Moo kendoo le mu ɲiŋ ti, a si tara a la moo kendeyaa maŋ taa janniŋ janaŋ. Adama Barrow, niŋ wo bota jee, ite ko bankoo diŋolu ye, ite la ɲiŋ mansakundaa le faasaa. Mais mansakundaa faasaa, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a be fuhaareyaa jawoo niŋ dookuu sotobaliyaa taa ka a baa la faa kaŋ bankoolu kaŋ through what? High taxation. I la tax policy, i la naamu policy, i la naamu kaniɲaa, a be fuhaareyaa dammaa niŋ dookuu sotobaliyaa dammaa le naati kaŋ bankoo diŋo kaŋ. Ɲaadii le mu wo ti? Ŋa a fo ali ɲeŋ ko, sampuloolu fo ali ɲeŋ ko, naamoo ka a lafaa jaw, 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 a te naa le Banjul Breweries, a soronta. A la dookuu jelu le luusita jee? Dookuu meŋ futanta fo dookuu 300 niŋ feŋ, direct dookuu le, fondinke meŋ ye a loŋ ko wolu be dookuu la, wolu le potita dookuwo to. Wo company taata mintoo le bii? Senegal. Indirectly, wo company moo meŋ dookuu kaŋ, a siyaata moo 3000 niŋ feŋ ti, indirectly. A ye wo company taa a ye a faa, a ye a faa ɲaadii le? Wo le mu ka naamoo jawuyandi a kaŋ. Bari biriŋ wo mansakee meŋ be Senegal, Macky Sall, biriŋ wo ye a mara, a ye wo ke. Biriŋ wo company soronta, wo taata mintoo le? I taata Senegal. Naporo, biriŋ ko m be a expand la, Macky Sall ye a yaamari fanaŋ koteke, a ko wo maŋ ke good deal ti. Muŋ ne mu, a labanta mintoo le, wo projet fanaŋ labanta Senegal. A ye a tinna bii Gambia diŋolu ka feŋ feŋ order, n na export rate, Senegal ye a faa. Gambia buka feŋ findi banta bii. A bee ka naa le. Wo naa fanaŋ, a ka naa fanaŋ muŋ ne mu, wo naa fanaŋ a ka tarde, tarde meŋ ye a loŋ ko saayiŋ batoolu faŋo buka naa Gambia, i bee ka taa Senegal le. Dalasoo be faa kaŋ. CFA be sele kaŋ. Ka a taa 2019 aniŋ bii teema. 2019 CFA be niŋ dalasi 300 niŋ dalasi 20 ne la, wala dalasi 15, 2019. Bii CFA be jelu le la? Dalasi 600. 2019 dammaa, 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 CFA be dalasi 300 dalasi 10. Bii, 2024, CFA be dalasi 600 dalasi, wala dalasi 500 dalasi 19 aniŋ feŋ. Adama Barrow, i ko bankoo diŋolu ye ite faasaa ɲiŋ ne kaŋ. A te ke noo la. Simentoo felenti, i ye a daa jawuyandi. Ɲaadii le mu? Puru ka moo dantandiŋ taa ka i faasaa. Mennu ye a loŋ ko wolu le mu ite la kuu keɲoolu ti businessoo la karoo la. I ka wolu faasaa, i ye moo keme, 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 keme la businessoo taa, i ye a martoo taa, i ye i tapi i kuŋo to. I ye i junku i kuŋo to ɲaadii le mu? I ye naamoo bondi simentoo kaŋ ka bo naŋ dalasi 30, ka taa bootoo bootoo dalasi 100, dalasi 80. 180% increase. I ye wo le laa a kaŋ. Adama Barrow, i ye kuraŋo daa lafaa jaŋ ne, 37%. Kuraŋo hani saayiŋ, hani ɲiŋ Ala ma sali luŋ baa, kuraŋo niŋ jiyo, moolu maŋ a soto noo. Doolu faŋo maŋ i kuu biriŋ i ka taa sali ke dulaa, kaatu kuraŋo maŋ soto. Karandilaalu niŋ i la moolu taata i sonkata, i niŋ i la kiliyaanoo ka taa i ka kele, because muŋ ne mu, i maŋ dookuwo ke noo a ɲaama, kuraŋo maŋ soto. Ite ko moolu ye ite la mansakundaa ɲiŋ faasaa. Paasooroo felenti, i ye a daa koleyandi. That's the non-tax revenue. I ye a daa jawuyandi to an extent. Bii, paasooroo be ɲaameŋ na jaŋ bankoo kaŋ, moo bee ye a loŋ. ID kaatoo felenti, driving license felenti, birth certificate-olu, hani lopitaan ticketolu, i ye a bee seerindi. To ticketoo be nuŋ dalasi 25, i ye a ke dalasi 100. ID kaatoo faŋo, ID kaatoo bii immigration buka print noo. Traffic police, i buka driving license print noo. A maŋ soto. Ɲiŋ bee mu ŋatankoolu ti i ye a laa moolu kaŋ. Ite ko moolu ye a finti i ye ite faasaa. Bari ŋa a miira fo niŋ Gambia diŋolu, fo niŋ i ɲinata de. Bari niŋ Gambia diŋolu maŋ ɲina, m maŋ laa a la moo meŋ ye a loŋ ko a hakkiloo be dookuwo la, sondomoo be dookuwo la, wo be ite la mansakundaa taa la ka a faasaa koteke. Hani. Puru ke ɲiŋ maŋ ke moolu la mansakundaa ti, ɲiŋ mu moo dantandiŋ ne la group ti. It's just a group of interest. It's an interest group. Interest group le meŋ ye a loŋ ko moo dantandiŋ, wolu la lafi kuwo, ali ye wolu kafu kafu ɲoo ma. Kalilu a ke felenti, na fariŋo la bundaa la. I ye a bee taa, i ye a bee dii wolu la. Ite ko moolu ye finti i ye ite le faasaa. I be bankoo diŋolu kunaami kaŋ, bankoo diŋolu faŋo taa kaŋ. I ko ŋa finti ŋa i la mansakundaa faasaa ɲiŋ ne kaŋ. A te ke noo la. So baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ɲiŋ message fintindi le puru ŋa moolu le kalamutandi, kaatu ŋa kumakaŋo le, n kumaasita ka kumakaŋo le, moolu ka a fo ko Adama Barrow, a la ɲiŋ salluŋ kumoolu de, a nene maŋ kuma kende fo meŋ siyaata ɲiŋ ti, a bee mu kuma kenseŋo le ti. Feŋ te a kuma niŋ a maŋ ke filindiroo ti ka tuluŋ moolu sondomoo la. Bari Barrow le faŋo mu ɲiŋ bankoo la problème ti. N ko a maŋ mee, Adama Barrow National Dialogue Fund. Bari a maŋ mee fanaŋ koteke, a finta koteke, a ye muŋ ne ke? A maŋ taa loo bantaba to a ko moolu ye ko ali ɲapi ɲoo kaŋ, ali ye ɲoo kelendi. So niŋ wo ko ntelu ye ko ali ŋa reconcile. What does he mean, reconciliation? I ye a miira a ye wo kumakaŋo faŋo loŋ baŋ? A maŋ a loŋ. Bari niŋ a tara a ye a loŋ, n ko a be tawu kaŋ ne. So niŋ a tawuta n be a ɲaayele la le. Wo ɲaayeloo ɲiŋ fo ŋa hakili bulandi mennu keta le kunuŋ. Ɲiŋ bankoo la alihaaloo be ɲaameŋ na bii, fo ŋa wuli le ŋa loo n siŋ fuloo kaŋ. Adama Barrow te n tuluŋ noo la, n te sondomoo la. N ko, faliŋo foɲoo wulita le. Aduŋ wo foɲoo nte be n dankunaa la le, niŋ a jarata feŋ feŋ na n be a ke la le. N te n dahaa la, n te bataa la, a maŋ ke diyaamoolu be diyaariŋ hani, bari n te n dahaa la, n te bataa la. Muŋ ne ye a tinna n te bataa la, n te n dahaa la? Wo le mu ɲiŋ ti ko ntelu ŋa meŋ encounter, n te soŋ na n diŋolu fanaŋ ye wo encounter. You see, janniŋ ŋa ɲiŋ bankoo dadaa, fo ŋa ɲiŋ politique nooriŋolu fintindi bankoo kaŋ foloo. Fo ŋa bankoo politikoo seneyandi. So niŋ n ko ŋa bankoo politikoo seneyandi, fo ŋa diyaamu le. Wo le ye a tinna kiilaa ko n ɲe ko sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkumul munkara falyughayyirhu biyadihi. Fa in lam yastati' fa bilisanihi. Wa in lam yastati' fa biqalbihi. Fa huwa ad'aful iman. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ko n ɲe ko, niŋ meŋ kuu kuruŋo je ali kono la, ali ye ali buloo ke, ali ye a faliŋ. So election taata jee, i ye election suuɲaa. Nonte ŋa n buloo le use de puru ŋa a faliŋ de, i ye election suuɲaa. So saayiŋ n be a fo la le ɲoŋo la janniŋ election kote fanaŋ ye sii, niŋ n maŋ wo noo fereŋ, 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 Ala mu n kisi la, kaatu wo le mu liimaaniyaa bee lanfuriŋo moolu ti, puru ka a ko n sondoo moolu to. Wo te ke la jaŋ. Meŋ be jee wo le mu ko n be jari la le ŋa wuli, ŋa keloo ke. Bari ɲiŋ mansakundaa, inshallah, n be a faliŋ na le. Anduŋ i ko feŋ feŋ, n kuŋo be a koto la. Ŋa a loŋ ne ko, komi ŋa a fo ɲaameŋ na, identity politique wo le mu i la moolu la haajoo ti. Ka naa ka i buloo coodi moolu la, ka ɲolu fitina to, just to put fear into the people. That fear mongering politique. Ka silaŋo taa ka duŋ moolu sondomoo kono la puru ite ye sawoo soto noo. Bari ŋa a fo i ye ko wo danta le. Wo danta le de. Hani n si muŋ ne ke, n kuŋo be a koto la. Hani n si muŋ ne fanaŋ fo, n kuŋo be a koto la. Demba Sabally, nte te wo jaabi la. Bari Bubu Drammeh, wo ye jaabiroo dii Adama Barrow la. Ŋa a loŋ moo bee ɲanta ka wo jaabiroo lamoyi le. Ŋa ɲiŋ ne fo i ye nuŋ, i ka a fo n ɲe ko UDP, UDP. Bii a fele ntelu be taa loo le maŋ UDP soto, maŋ NPP soto. Ali taata le jee, ali maŋ booroo tara jee, saayiŋ ali fele nte chairman muumee, regional chairman muumee le fintita. A ka a fo lopitaanoo ko la booroo te jee. So opposition niŋ i ye a fo noo tumoo ŋa kamfaa le, bari wo le mu tooɲaa fanaŋ ti. Boori maŋ tara jee. A ko boori te ko la. A ko hani lopitaani kutoolu meŋ faŋo loo, boori te wo fanaŋ faŋ kono la. So biriŋ a ka taa murumuru, a ka a ke yele. Ŋa a fo ali ye le, n ko a ye ko a ka taa bundaa kenseŋolu le yele. Bundaa kenseŋ, a ka taa wo le daa yele. Bari boori maŋ tara jee, jooroo maŋ tara jee. So muŋ ne nafaa be wo la? Ntelu ko le n ko, the existing structures, mennu ye a loŋ ko le be jee, the existing infrastructure, n ko i ye n ko, fill them with the required materials, the equipments, the medicines. Moolu la haajoo be wo le la. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i niŋ moolu be ɲoo fahaamu la le. Bari i te a ke noo la, because i la haajoo muŋ ne ti, i la sondoo muŋ ne, i la miiroo muŋ ne ti, wo le mu ka, i be bankoo diŋolu, i be contrat jumaa le use la, wo contrat ko le saayiŋ million jamaa si faa kunto, wo million jamaa ɲiŋ ite si million soto wo kono, i ye i faŋ bannayandi. Wo ɲiŋ ne mu i la interest ti. Ala baraka baake, ali baadima Hajji Suwane.